My people, how una dey? I salute una according to una time. E depend on the place where una tanda dey listen to us now, my people. Una welcome o to another ogbongelistic day. We have another information for you guys. So, guys, no be small thing o. Yul Edochie, e no dey rest o, e no dey rest. See, Edochie dey behave like person wey something dey worry these days. You know, anytime wey he remember anything about Queen May, he go dey do am like say he wan mad. He go do am like say he wan kpai. My people, no be small thing. I no know wetin, who do Yul Edochie this thing o? Who dey do am this thing, my people? Who dey do am this thing? I don dey suspect say Yul Edochie don dey get cerebral issue o, my people. No be small thing o. But no be small thing o, because the way wey him dey react these days, like say person snatch something from him hand, like say Queen May steal something from am o. No be small thing, my people o. Na so e dey reach our table, say make we come torchlight am with una. Remember, we don tell una say anytime wey gist come like this, we no dey hide am, we no dey hold am. We go just bring am for us to torchlight so that all of us go contribute. Even those of us wey are bred and brought up at the comment section, they go just torchlight am well because na dem dey give us information wey we take use here. Because anytime wey dem torchlight their own, come comment on the comment section, e dey help us, e dey help us so much so that we go know say the gist wey we dey torchlight, e dey enter well well. My people, no be small thing o. Yul Edochie don approach him lawyer, say this one wey him dey run around every time, dey try to reconcile with Queen May and Queen May no gree. Say him dey do all him best to make sure say all these things, all these gbas gbos stop. Say if Queen May just agree now, say make dem reconcile, everything go end. Every social media thing go end. Say but Queen May no gree wan end this thing o. Say make him lawyer come prepare a case for am o. He wan take Queen May to court, another case o. Say as Queen May dey use him name, all the endorsement wey Queen May do, say na May Yul Edochie na him dey answer. All the contract wey him get, na May Yul Edochie na him dey answer. All the product wey him register, na May Yul Edochie na him dey answer. Then, at the end of the day, he no wan reconcile with Yul Edochie. Say no, he wan take am to court since he no wan reconcile and he still dey answer him name. So he go dey pay money for that name wey him dey answer, dey use am dey do business. Because na him name, na the family name wey dey there, na him make people know am, and na him make people dey give am this endorsement. So May Edochie, e go pay money. E go pay money for the name. How e go dey answer Yul Edochie every time? May Yul Edochie, May Yul Edochie. But he no gree come close to Yul Edochie. Go call am meeting, e no go come. Invite am for discussion, e no go come. Call am for phone, e no go pick. Wetin happen? Wetin be all these things? But na my name e still dey carry the answer. Say Yul Edochie, say Queen May must pay money. If he no wan reconcile, no problem. Say make him dey pay money so that if him dey pay money for that name wey him dey answer, him go know the value of the name. So that him go know the value of the name o, because na the name na him make the business dey boom. My people, no be small thing o. See Yul Edochie name, na him dey make business dey boom now. Nothing wey we no get, nothing wey Musa no dey see for gate o, I dey tell you, nothing wey Musa no dey see for gate. Queen May, well, we thank God for you because na God wey bring you, na him dey sustain you. God wey give you the grace, na him dey sustain you. My people, before we move on this gist, I welcome you to Naija Celebrity Gist TV. This is where we torchlight cases as it happen. This is where we dey do am jeje, wayoli, and the cases dey go. If you have not subscribed to this channel, please try to subscribe. Hit the notification button and click on the bell so that anytime we will bring any gist and drop here, you'll be among the first people to get it. My people, if you have not subscribed, just subscribe. Share the video, share it among friends and family, share it in any platform you belong to. All our returning subscribers, una well done o, una be the best. We love una so much. We love una so much. All our subscribers are the best in the whole world, and that's why we pray that Baba God go bless una for everything wey una put hand, go progress. Una go succeed, una go make am in the name of Jesus. Amen. My people, na so we see am this afternoon o. We say make we come bring am to the table to torchlight. Yul Edochie, e no dey rest o. Yul Edochie, e no dey rest o. Anything wey concern Queen May, na so Yul Edochie go dey run kitikiti, dey run katakata. I no know wetin this woman do am, because I don dey talk am every time say there is something wey they never told us. There is something wey Queen May never tell us about you, and there is something wey you never tell us about Queen May. So all those things wey they dey hide, one day we go know, and we know now. We go know about the way wey Yul Edochie dey go about Queen May. He wan stop Queen May for everything. It's either Queen May accept the reconciliation or make Queen May kpai. My people, no be small. Reconciliation na by force. They're the first person to reconcile. They're the first, even if there is reconciliation na by force, na somebody like Yul Edochie, na him be first person to reconcile. Wetin even dey beneficial for Yul Edochie? Is it the money wey him get? Is it the money wey Yul Edochie get? Or the wetin? Because if na person wey get money, you go say, okay, as him dey force you, you know say you go benefit something. But this one, Queen May rich pass Yul Edochie, get money pass am, get property pass am. Wetin e go even dey force am to reconcile? My people, you know say there are things wey if you look am like this, you no go understand. You go just dey ask yourself, say, wetin dey even dey, wetin dey work these people? Wetin dey work these people? Because I no understand o. Even me wey dey here, me, I no understand. So Yul Edochie go dey just dey force Queen May, say make him reconcile. Like say the reconciliation na by force. Like say the reconciliation na by force o, my people. Oh, so he don approach him lawyer now, say make the lawyer prepare a case for am. Since this woman no wan reconcile, and he come dey answer the name, say he wan take am to high court. Make the court come judge am. Say him dey answer him name. Say every contract wey dem give am, na May Yul Edochie him dey answer. Every contract wey him do, every endorsement wey him get, the name wey dem go call am there na May Yul Edochie, May Yul Edochie. And the Yul Edochie wey dey behind the name, he no wan reconcile with am. How him go answer him name, come dey despise am? How him go answer him name, he no wan reconcile with am? Say no, him wey be Yul Edochie, he no go take am. Say him no go take am at all. Make the lawyer prepare. So the lawyer come tell am say, that thing you are asking for does not hold any water. How can you go to court say you dey say somebody dey answer your name? Make e dey pay you money for answering your name. Say how much wey your name dey give am? He say na because of him name. Na the, see, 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 see. You know say na you be the problem. Na him lawyer tell am say, na you cause am. The lady wan end that name, you no gree. He don, today, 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 he don tell, and she has evidence of how many times wey he don approach you to end the name. He had gone to court to end the name. He has brought his, the village people don go to your own village, carry their own, what do you call it, the bride price, go to return it to end the name. You no gree take the bride price. You no gree sign the divorce paper. Then why you come dey say make I go court, tell am say when him dey answer your name, as if him dey happy dey answer am? Person wey don approach the court, say make court cancel him marriage, him dey happy dey answer your name? Person wey don carry him the bride price go to your village, say make they give, him dey happy to answer your name? Wait it. Say no, dey, you see, I am a very good lawyer. There are not every case I take to court. This one wey you dey talk now, e no hold any water. So this one, e no go reach anywhere. This one no go even reach the gate of the court. So just forget about this one wey you dey talk now. Forget about it. Think of another thing. Because this woman, for that, as you just dey drop inside the court, dey drop, as you dey submit this case at the court, dey submit these proceedings, na so the thing dey die there because e no go hold any water. Na me dey tell you now. No be everything wey you talk na you go carry go court. Court has proceedings. Court has things. Court has, you know, just what you hear that say this thing lack the lacuna. Say e lack the lacuna. When you hear that grammar lacuna, you know say you don fail. Say wetin you dey tell me now? E lack the lacuna. E lack the lacuna to stand. So forget about it. So Yul Edochie come vex for him lawyer. Well, well, come vex for him lawyer. Say why him lawyer no dey work with am? How everybody dey work with May? See, even him own lawyer wey him hire, say he don dey work for May. The lawyer dey tell am say no be working for May be the issue. The issue is that what you are demanding does not fly. E cannot fly in the court. So why I go carry something wey no go fly? Wey I know, a professional like me know say e no go fly. I still carry am go court. So e no good now. Him dey tell Yul Edochie say if you wan accuse am of anything, find something that is substantial to accuse. No be something wey no hold. Say him dey answer your name. There is a court case already waiting for you to go and sign divorce. And I have been the one working on the court, you know, turning the court upside down, turning the court up so that they go dey delay, dey buy time, because definitely, definitely one day, if the woman insists say he no go stay with you, you go certainly sign am, because it's not by force to marry you. Marriage is not by force. Well, the court is just giving you a benefit of doubt so that whether the woman go change, whether the woman go later change in mind. Now, all these things wey the law court dey delay. But if you talk say na to force the woman to accept you or force the woman to reconcile, it is not possible. You can't force somebody to stay with you. Know it and know it now. I am your lawyer and I will give you the right information. My people, no be small thing o. Yul Edochie and the lawyer come disagree o, come disagree like say they wan quarrel, because you know say Yul, when he want something, especially when anything wey concern Queen May, he dey do am like say he wan fight. He come dey disagree with the lawyer, say the lawyer no dey work with am again o, say the lawyer dey work with Queen May. Everybody wey him approach go tell am say Queen May dey right, Queen May dey right. Say nobody don always tell, nobody don tell am say him dey right. Na only Judy Austin na him dey tell am say him dey right, and na him make him stick to Judy Austin. Because you know say Judy Austin and Yul Edochie na partners in crime. All of them, they think the same way. They see things the same angle. They see things from the same place. They see things the same way. They behave the same way. They eat the same thing. Na him make it, it's as if things dey work for the two of them are so wicked and so heartless. Everything about them is selfishness and greedy. That's why things no dey even dey work out fine for them. My people, na so e reach our table, we say make we torchlight am with una. Allegedly, they tell us say Yul Edochie and him lawyer say they don dey fight. Say they don dey fight, na so e reach us our table, so make we torchlight am with una. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, Una be the best o, una well done. We pray for una say make Baba God bless una nyafu nyafu. Bless every work of una hand. Make everything wey una touch, make him waka well for una. For in Jesus' name, amen. My people, make una have a nice day. Bye.